Ekdom phangcho lo bo. Akisik sak dolo, sitame dak kethe keding atum tame nangchinidundedet ason, amatsi nelitum abangke penang akesung dokoklo, si labangso arong lake Dhansiri Loring Langso, si labangso arong kechengsi 1984 aningkan pen ladak rong nangsenglo. Labangke pu gaonbura atum angno ahokpet ladak alam nangthan pon thekji. Lasi halaso ahut pen 1984 pen dak rong senglo. Dak Phangcho, Rajesh Phangcho arong. Si halatum 2005 aningkan Dimasa pen Karbi aron pen amatsi alangtum ke dak pen damjuilo. Non aphi dak longle khali lo, amatsi longle kave atum penang an vang pen alangtum dak nangpadothu pen gaonbura pini nangsengthu. Pen halaso ahut abang Peter Tisso alangli aphansi, alangli punghoi pensi gaonbura dak chudap tangthulo. Lapen aphi hula gaonbura Peter Tisso abang pini akesung keduk pen amat dak pen dam nangjui. Pen aphi ako sorkari, sorkar manhoi pen ako dak kedokrong arat atum aphan dak ako rong asar neliphan nangbatthusi nelitum dak dobomlo. Sitame pini labangso kesung je aphrang kedo gaonbura atum ta mesen, sitame inut banghini atum dak nelitum aphan longle phelang, ako ne longle ne phelang pu alanglitum damjui pen dak dodelo, pen dak sar bat tangdet aphi tame nelitum aphan nangkithi, lapen nangpasiksak, lasonsi nelitum keduk kesung abatai batai meeting kechopha sitame vangve alanglitum la kachingvai aphan abangke sitame joijoi pen adim abang nangpanbom, lapen hem rit an tame nangkipi, lapusonsi nelitum dosojolo. Komatlo laso ahem rit mane laso alongle mane nangkepan abang ke matlo? Uttom Phangcho. Uttom Phangcho. Uttom Phangcho ke lake laso. Matipung si do non alanglitum ke aphrang dak kedo atum lo. Pini nanglitum angno neli karjap nangkok alam. Lapu henlo nelitum ladak Loring Langso keduk kesung ajoine si pini nanglitum angno nelitum arjap nangkoklo. Lasonthotsi nelitum akai ta nelitum kaike ta lasonsi sung nangbompo ma? Nelitum Bangladeshi ma? Nelitum ta Karbi akhei, emena ajaga lapen Karbi aso. Lasi nelitum aphan lasonsi monit atum nangchinekbompo ma? Labangso Loring Langso arong nelitum aphan kedo nangpathirthelo ma? Nelitum nahok pen kevang a-Karbi ta kali, nelitum dak Karbi Anglong aso lapen Karbi angse, nelitum Bangladeshi pu nelitum aphan nangkipu ke, aban atum lapen Uttom Phangcho atum nangkipu ke nening aduk dopik. Lapen nanglitum Karbi do-an aphan ta ilitum kethe keding atum ta choningrilo, nelitum aphan nanglitum nangkerapdunji aphansi nelitum choningrilo. Kedamtang aningkan November 13 arni ta bari chor-et hem rit pri-et lapen bari ahormu achek anghin achondon gute ta alangtum nangpanghingno pi-et. Nelitum aphan nangkether nangkehap, ladak ke nelitum alongle nanglitum dolongle. Nangtum kodak a-Karbi pharta lo, nangtum dak kevang nangpir chiti lo bra damoi pu ansi nelitum aphan nangkipu. Lasi nanglitum kethe keding sar atum aphan ta choningrilo. Sar, nanglitum nangrapdunji aphansi nelitum keduk kelak ara nelitum pini an ta government pen nelitum akerap thangnat ta avelang, nelitum job card ave, ration card ave, bonta nelitum mo non phirlongji pu nelitum ning chepaningdin apotsi nelitum non anta dobom, bonta laso Uttom Phangcho atum, aban atum nelitum aphan ko nangkachinek nangkeholo. Nelitum aphan monit ahisap nang-en-e, arong agaonbura ahisap en-e. Kosonsi nelitum ladak Karbi akhei atum nelitum kerengpo? Nanglitum ta nangchingjinso dun-ik tha. Nanglitum kethe keding arat atum aphan ta a-council pen ta sir, EM sir, CM sir atum aphan ta choningrilo. Prapjin pen dak Loring Langso apatta nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Suri suri akardom pajirlo sir atum, nanglitum nelitum aphan prapjin pen ladak Loring Langso asor aphan nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Nanglitum aphan arnam ahirjume ne pedonang, nelitum aphan nangrapvek tha sir. Lasi pini arni neli lam ta ningje-o thekthe lapen nelitum kesung kepho adim ladak nelitum thangnat ta nelitum chipu thekthe. Neli jongsi kaningje chokchedet pu ta sir atum nelitum aphan nangdiyadet tha, ba neliphan nangdiya tha. Neli lam. Dak pen kedam atum abang ako chevang avelo pu ta pu. Ako non aphi abangke la nani akarasing kelongji pu kali ne kalang ne. Amat ladak pen si latum ako laso alongle nangkechihumri thuji si ke ba. Anke alongle abangke alangtum ke aphrang chopalar laplo. Chopalar-etlo nonke asap o. Do mane ta 5-6 hectare bak si do. Laso alongle ke nangchepan thu. Anke non arni sita nangchepanlo. Mana dunlo dak atum sarpimar mana dunlo. Alangli abang jabardus nangpanlo. Anke alangli Romesh Ronghang gaonbura abang ta hanglo pu kali, chingvai na, chethan chimum mana, le mo. Ya sita itum alongle ta ichek chel ta chibing krai na, ma ya sita nanglitum vang-o. Buat lapu ta pulo, alangli vangvedet lo. Utong Phangcho abang. Lasi non ke nelitum tebok terai agaonbura atum, asor ke gaonbura lo rong asar kadokave atum ta nelitum Uttom ta la longle achivet pen ke nanglitum ke iri kang alongle ke pasiksak sedet asonte pusi neli kachiningri. Athe non Karbi ke kedun nangji, mane dak border, so border along monit do-o nangji. Laso apotsi alangtum ta vangri pupe. Chevang tame sita huri bohong ke nangnelo, hem chipsi nangne, longle chithiri, pen longle chithiri, hem phiri. Lake vang atum hamara padona, dorapet, thakrapet, chibong hedet si akimi pusi neli, Uttom Phangcho aphan ta pusi neli. Chiningri. Chiningri. Mane alangli lason akam nangklemkledet asonte pusi neli chiningri cholo.